Mayam pumnamakpu Christmas ki salam taujari. Ngasigi fazaraba numisi isorna Eikhoina pinaribasida Eikhoina isorbu thagatsasi. Ngasigi Eikhoigi Christmas ki hiramsi Presbyterian semaga thadokpirakpani. Maram Christmas Eve tagi hoduna Eikhoina taminaba hiramsing asi Eikhoigi Presbyterian sembi. Ngasi ayuki hiramsi Eikhoina magi thawanmichak adu ui haiba hiram aduni Eikhoina telamna isorgi wahei neinabinagani. Mathina lengba phabo wapao pandubani pada ani amasung taramathoidagi isorgi ahingbo wahei taminasi. Mathi pandubani pada ani amasung taramathoidagi taminasi. Jengu nongpolomdagi mahei heiba misingna Jehudi singi ningthau poibadu kadaida leibage haiduna Jerusalemda laklammi. Maramdi Eikhoina nongpolomda Ibungo Mahakki thawanmichak adu ui amasung Ibungo bu khurumjage laksaribani pada 13 amasung makhoina zum adugi manungda changlaga angang machaduna Mama Maryam galoinana leiramba ubada leitana Ibungo bu khurumjagina makhoigi pukai hangdolaga khudongi masagoina sana kunduru amasung gondharos kachare pathokna tamin nakhabu wahei takhaba Eikhoina mayamgidamak isorna nanghodana bor pinabi boisanu. Amen. Isor da haibasi prathna tausi. Let us pray. Nungsi thaujana thallaba ingamna ngamba ipa isor taibang panba sijamna wanaraba mipainaraba matam asidasu Eikhoigi singlupudi nahana atat akham leitana loina biduna ngasigi fazaraba numit Eikhoina khora nangaijarakpa singlupki maru oiba numit Prabhu Jisu Khristana taibang panami oina pokpiba numit ngakchaba ngamhanbibasingidama ipa nahakku thagatsabani. Ipa isor nasana Eikhoina nahakki wahaidagi leinaminagadauri nahak jaudrabadi Eikhoidi arembani. Maram aduna ipa nahakki thawai sengbana Eikoi khudingmakpu loinabiu haidokchariba nacha aihak taminnagadauba ichin inao pumnamakpu thawai sengbana loinabiduna ngasigi hiram asidagi Eikhoina thawai chinjak phangjaba ngamhanbiu haiduna nangi amata ngairaba nacha Ibungo Eikhoigi kanbi amapu Prabhu Jisugi mingda nijabani. Amen. Eikhoina Prabhu Jisu Khristan angang oiringaigi warida thawanmichak ama thui haiba Eikhoina hek tai. Adagi nongpoklomdagi mahei heibasingna pogliba angang Jisu adubu jengba lakhi. Makhoina thapa nongpokki lamdagi laaga Prabhu Jisubu ujaduna makhoina khu leitana khurumjakhi haiba wari sikhangi. Makhoina nongpokki lamdagi laaga Jerusalem jauroklaba matamda Jehudi singi ningthau poglibadu kadaidano haina makhoina hangi. Maduda makhoina makha taana haibasidi karino haibada Eikhoina magi thawanmichak adu ui haina makhoina haikhibani. Adum haina nongpolomgi mahei heibasingna haikhiba wahei Eikhoina magi thawanmichak adu ui Ibungo Mahakki thawanmichak adu ui haibasi ngasigi hiram asini. Mamangaidagi hauna thawanmichakka mioibaga si ม ari leinai haina prithivigi jati kayana thajana. Maduda Eikhoina magi thawanmichak adu ui haibasi ngasigi hiram asini. Mamangaidagi hauna thawanmichakka mioibaga si ม ari leinai haina prithivigi jati kayana thajana. Maduda Eikhoina magi thawanmichak adu ui haibasi ngasigi hiram asini. Mamangaidagi hauna thawanmichakka mioibaga si ม ari leinai haina prithivigi jati kayana thajana.
ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯄ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯈꯨꯗꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛꯇꯨ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯉꯥꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥ ꯁꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯨꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛ ꯑꯃꯃꯝ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯒꯤ ꯊꯥꯖꯅꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯁꯤ ꯁꯔꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯅꯤ, ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯄ ꯃꯤꯅꯤ ꯀ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ, ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯄꯅꯤ ꯃꯥꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯥꯟꯕ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯊꯥꯖꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤ, ꯆꯤꯡꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯌꯤꯁꯨꯁꯤ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯖꯦꯔꯨꯁꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯊꯧꯑꯣꯏꯕꯤꯈꯤꯗꯦ, ꯕꯦꯊ꯭ꯂꯦꯍꯦꯝꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯊꯧꯑꯣꯏꯕꯤꯈꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯕꯥꯏꯕꯜꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕꯗꯤ ꯖꯣꯁꯦꯐꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯔꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯏꯅꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ, ꯃꯤꯀꯣꯛ ꯊꯤꯒꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯕꯦꯊ꯭ꯂꯦꯍꯦꯝ ꯌꯧꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯃꯔꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯎꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯗꯤ ꯕꯦꯊ꯭ꯂꯦꯍꯦꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯤꯊꯨꯡꯁꯪꯁꯤꯡꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯇ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯅꯤꯖꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯊꯨꯡꯁꯪ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯐꯪꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯊꯥꯞꯄ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯝꯍꯥꯡꯗ ꯆꯤꯛꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯟꯒꯤ ꯁꯪꯒꯣꯟꯗ ꯁꯥ ꯊꯥꯛꯅꯕ ꯈꯨꯗꯦꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯁꯤ ꯄꯣꯛꯄꯤꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯈꯤꯗꯦ, ꯃꯐꯝ ꯄꯤꯅꯕꯤꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯕꯦꯊ꯭ꯂꯦꯍꯦꯝꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯄꯤꯅꯕꯤꯈꯤꯗꯦ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨꯕꯨ ꯊꯧꯑꯣꯏꯕꯤꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯊꯥꯞꯄ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯀꯤ ꯂꯝꯗꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯕꯁꯤꯡꯗꯤ ꯌꯍꯨꯗꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯣꯛꯂꯦ, ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯆꯪꯅ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯤꯁꯨꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯖꯦꯔꯨꯁꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯊꯧꯑꯣꯏꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯊꯥꯞꯄ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯀꯤ ꯂꯝꯗꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯕꯁꯤꯡꯅꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨꯕꯨ ꯊꯧꯑꯣꯏꯕꯤꯗꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯅꯅꯕ ꯃꯤꯁꯤ ꯂꯩ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯗꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯤꯅꯅꯕ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯉꯩ ꯖꯦꯔꯨꯁꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯊꯧꯑꯣꯏꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯊꯥꯞꯄ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯀꯤ ꯂꯝꯗꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯕꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯂꯣꯝꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯕꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯌꯤꯁꯨꯁꯤ ꯌꯍꯨꯗꯤꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ, ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯁꯤ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯌꯍꯨꯗꯤꯁꯤꯡ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯗꯤ ꯑꯊꯥꯞꯄ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯀꯤ ꯂꯝꯗꯒꯤ ꯌꯍꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯖꯥꯇꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯖꯤꯁꯨꯗꯤ ꯌꯍꯨꯗꯤꯁꯤꯡꯒꯤꯅꯤꯅꯦ, ꯌꯍꯨꯗꯤꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ, ꯅꯩꯍꯠꯄꯤꯔꯕ ꯌꯍꯨꯗꯤꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯀ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯗ ꯇꯧꯏ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯗ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯔꯣꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯏ? ꯌꯤꯁꯨ ꯄꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯂꯣꯝꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯕꯁꯤꯡꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯌꯍꯨꯗꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯣꯛꯏꯕꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ, ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯒꯦ ꯂꯥꯛꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯥꯁꯤ ꯀꯜꯂꯛꯄꯅ ꯈꯟꯕ꯫ ꯑꯁ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝ ꯀꯥꯎꯕꯟꯕꯤꯗꯧꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ, ꯀꯜꯂꯛꯄꯅ ꯈꯟꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯌꯤꯁꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯣ ꯌꯤꯁꯨꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯕꯦꯊ꯭ꯂꯦꯍꯦꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯆꯍꯤ 2ꯒꯤ ꯃꯈꯥꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯠꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯕꯨ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯃꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯁꯤꯗ ꯂꯩ꯫
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯥ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯁꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯍꯦꯔꯣꯗꯀꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯗ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤꯗꯃꯛꯇ 마부 ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯅꯅꯕ 마ꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯃꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯁꯤꯗ ꯂꯩ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯊꯑꯣꯏꯕꯤꯗꯕ ꯇꯥꯔꯁꯨ ꯃꯤ ꯀꯌꯥꯅ 마부 ꯍꯥꯠꯅꯤꯡꯕ ꯇꯥꯔꯁꯨ ꯃꯤ ꯀꯌꯥꯅ 마부 ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯇꯥꯔꯁꯨ 마ꯒꯤ ꯃꯤ ꯂꯩ 마ꯒꯤ 미singna 마부 khurumjei 마기 미singna 마기 thaugan tawi ngasigi numit asida Yisubu thawoidaba misingi marakta aikhoi jawgadra natraga mabu khurumjariba migi marakta aikhoina jawgadra Yisubu kallakpa misingi marakta aikhoi jawgadra natraga magi thaugan tawjariba magi thaugan tawriba magi damak punsi katlaba 미싱기 마락다 에코이 자고드라 문나 와칸 타우미나라시 ngasi Prabhu Jisu Khristan taibangpan mabu papdai kanbinanaba lakpiba numit asida aikoi isa isana phireb amamam lausi ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯂꯦꯞꯀꯅꯤ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯖꯤꯁꯨ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯐꯝ ꯄꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ 마부 khurumjagadra magi thaugan tawgadra haibasi mamangaida ngasidagi chahi lising ani gi mamangda Prabhu Jisuna ihan hana taibangpasida pokpiba ma pokpa matam aduda anganba thawan misangna Jisu pokle haibasi phongdokpi ngalaba thawan misangna atiyada thoktuna taibangpan kanbiba mapu pokle haibasi takpikhibani hariba thawan micha adugi khongul liduna thawan micha ki matung induna nongpologi mahei haibasingsu lakhibani thawan micha ki mapana nongpologi mahei haibasingna Prabhu Jisubu phangjaduna ujaduna mabu khurumjakhibani thawan misangna Jisu pokle haiba takpikhi anganba thawan misangna Jisu pokle haibagi khudam oikhi ngalaba thawan misang aduna Jisu pokle haibagi sakhi oikhi thawan misangna lamjingbiduna mabu khurumjaningba misingna su Jisu Kristagi manak jawba ngamkhi ngasigi numitadi Bethlehemgi thawan misang adu amu hana thoklaroi hariba thawan misang si maming jami ko damna maru oiba post maming jam jam Bethlehemgi thawan misang haina su khangnei karigino hairagadi nongpoki lamdagi mahei haiba misingbu lamjingaga Bethlehem tana Jisu poknafam tana chingbirakhiba thawan misang oibagi maramna ningthaugi thawan misang haina su khangnei sarga malemgi ningthau pokle haiba phongdokpiba thawan misang oibagi maramna ningthaugi thawan misang hainasu khangnei mahei haibasinggi thawan misang hainasu khangnei mahei haibasingbu chingluna pubirakhiba lamjingbirakhiba thawan misang oibagi maramna jamna maru oiba adugumba thawan misang adunani Jisu poknafam takpikhiba taibangpandagi kanbe mapu pokle haina taibangpanda phongdokpikhiba ngasigi matamdadi adugi thawan misang adu thoklaro ngarang numidang su mayam sida thena lei haiba itai atiyada thawan misang adu thokhiba kanam uramboy thoksu thoklar kharani gi mamangda newspaper da ka jam kanna haina khiba tang kun ma thoida Christmas star thok tore kaina haibadu thokhidaba oidaba wa ngaktan maram aduna ngasigi matandadi Bethlehemgi thawan misang adu kanano ningthaugi thawan misang adu kanano mahei haibasinggi thawan misang adu kanano amu handa tholaroi hairaga hariba thawan misang adugi mahut kanana singani sinausa ngasigi numit asidadi Jisu Kristabu thajaba ikoise
ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯦ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯕꯦꯊ꯭ꯂꯦꯍꯦꯝꯒꯤ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛꯅ ꯌꯤꯁꯨ ꯄꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯛꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯌꯤꯁꯨ ꯄꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ, ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ, ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ, ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯌꯤꯁꯨ ꯄꯣꯛꯂꯦ, ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨꯅꯤ, ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯥꯞꯇꯒꯤ ꯀꯟꯕꯤꯅꯅꯕ ꯃꯥꯅ ꯁꯔꯒ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯇꯨꯡꯑꯣꯏꯅꯕꯤꯔꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯗ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯇꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯩ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯀꯤ ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯕꯁꯤꯡ ꯌꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯥꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯤꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯌꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯥꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯤꯒꯅꯤ? ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛꯇꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯂꯨꯞꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ, ꯌꯤꯁꯨ ꯊꯥꯖꯕ, ꯌꯤꯁꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯤꯕ, ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯌꯤꯁꯨꯒꯤ ꯈꯨꯌꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯤꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯌꯤꯁꯨ ꯄꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯛꯄꯤꯗꯨꯅ, ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯈꯨꯌꯥ ꯇꯥꯅ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯤꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯉꯥꯛꯂꯤ, ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯈꯨꯌꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕ, ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯉꯥꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯍꯟꯁꯤ, ꯑꯔꯊ ꯂꯩꯍꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯇꯪꯁꯨ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯈꯨꯌꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯄꯣꯛꯂꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨꯅꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯅꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯥꯞꯇꯒꯤ ꯍꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯅꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯁꯤꯡꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯔꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯄ, ꯌꯤꯁꯨ ꯄꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯃꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯂꯣꯝꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯕꯥꯏꯕꯜꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯒꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛꯀꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯄꯥꯟꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯕꯦꯊ꯭ꯂꯦꯍꯦꯝꯒꯤ ꯁꯟꯁꯪꯗꯣ ꯂꯩ, ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯤꯁꯨꯕꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯤꯁꯨꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯜꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯃꯜ ꯇꯥꯡꯕ ꯑꯔꯨꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ, ꯁꯅꯥ, ꯀꯨꯟꯗꯨꯔꯨ, ꯒꯣꯟꯗꯔꯣꯁ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯠꯆꯔꯦ꯫ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯥ, ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯕꯨ ꯈꯨ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯔꯊ ꯂꯩꯕ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁ ꯑꯣꯏꯍꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯤꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯁꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯖꯕ ꯀꯠꯂꯁꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯤꯁꯨꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯄꯣꯠ ꯀꯠꯆꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯉꯩ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯅꯥ, ꯀꯨꯟꯗꯨꯔꯨ, ꯒꯣꯟꯗꯔꯣꯁ ꯀꯠꯈꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯖꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯕꯗꯣ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯗ ꯀꯠꯂꯁꯤ꯫ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯥ, ꯕꯦꯊ꯭ꯂꯦꯍꯦꯝꯒꯤ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯃꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯃꯊꯪ ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯤꯁꯨ ꯄꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯁꯤ꯫ ꯃꯥ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯇꯥꯛꯂꯁꯤ꯫ ꯃꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯈꯨꯌꯥꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨ ꯂꯩꯇꯥꯅ
ꯈꯨꯔꯨꯝꯍꯜꯂꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯅꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫